Hola amigos, bienvenidos a Cocina Real Free. Vamos a preparar pechuga de pollo rellena cocida en cerveza. Colocamos 6 tiras de tocineta ahumada en una sartén y la dejamos hasta que esté crocante. Abrimos la pechuga de pollo. Para el relleno, 1/4 de libra de carne de cerdo molida, 1 puñado de uvas pasas, 6 almendras picadas, 2 duraznos en almíbar, 2 tiras de tocineta, 1 tronquito de zanahoria cortado en trozos, medio huevo duro picado, 1 huevo y 1 cucharada de pan rallado. Mezclamos todo muy bien, integramos todos los ingredientes hasta formar una pasta. Como el relleno está tan húmedo, vamos a agregar otra cucharada de pan molido. Colocamos el relleno comenzando en el centro y lo distribuimos en toda la pechuga desde el centro hacia afuera. Con un tenedor o si quieren con la mano, le hacen presión hacia abajo para que quede bien distribuido y adherido a la pechuga. Comenzamos a enrollar sobre la misma pechuga. Para estos espacios que nos quedaron tan grandes, vamos a colocar un pedacito de pechuga, ayudando a cerrar el espacio. Lo mismo hacemos en el otro costado. Con una tira de algodón vamos a amarrar. Entonces lo amarramos. Colocamos una sartén al fuego, agregamos una cucharadita de aceite. Cuando esté caliente, vamos a colocar la pechuga y la vamos a dorar ligeramente por todos lados. Colocamos la pechuga sellada en la olla y agregamos una cerveza de su preferencia. Tapamos y vamos a cocinar a fuego medio por 40 minutos. Pasados los 40 minutos, vamos a agregar unas cuantas uvas pasas para que se mezclen con la cerveza que se va a convertir en la salsa de la pechuga de pollo. Dejamos terminar la cocción con la olla destapada por unos 10 minutos. Ya está lista la pechuga. Retiramos del fuego y dejamos reposar unos 15 minutos antes de cortar. Le retiramos todos los hilos que le colocamos. Lo cortamos. Le colocamos encima las uvas pasas que cocinamos al final con un poco de la salsa. Podemos acompañar con puré de papa, arroz, con salsa de ciruelas o salsa de piña, incluso salsa de maracuyá, que le queda muy bien a esta carne blanca.